Manye Yesu asiringana kwani no monene one erio nyiwe rio giria ye mangana ye awayane kobual ni mo manye Yesu dorogoto reka kwaye wanchani wo yonkwe rete manye Yesu asobo gambi bunda bone nene vyaye bunda waye womenteke mugambi wo morembache kobual ni momanye Yesu dorogoto reka kwaye wanchani wo yonkwe rete omia nando machonta tanyasai obakwe nande wobane biamana singinchio mambiengia biamana tata singinchio egekaike biamana singinchio ringana liao omoiko machonta alema no gusaba gwito isia mabera Kristo ero motoria amen omwanchi omotegereri wakire buya wakire wariganirwa ase emambi yabono na katora tutarachi gochaka eleseni tobwata abaminto amina oyo minto momanyi Edwin biamana nabakwani nande karibu oyo minto Rose Mong'ale nabakwaniri nande nabariganiri asa amaigiri alero amina nanche enkoro kucheni okali nyasaye tiga abasesenie togenda amo amina abaminto ngochaka tore lesoni yaito koroma gabu twararire twabere tokorigereria obokoreri gochia ase bari abatari goikereka tokarora ensemo entang'ani na ensemo ya kabere tokarora aba bataraikeereka mbara buna nenki ebwenere tokore egere baikereke ng'a bono iga ngochaka tore elesoni ende ng'a obokoreri bwa Esther na Mordekai. Esteri na Mordekai Esteri na Mordekai ng'a bono nabo tokorigereria ase echume yiga bono togochi gokwana nabo tokare gokwana na torora obokoreri bwabo ng'aki bwarenge naende enchera ki batumegete ase obokoreri obo amina nagani torigererie ring'ana rimwamu korwa ase egetabu gia Isaya 49 kebungo isanene niga goteba iga ayo tagoisana asore obe omosomba one ase okoiraneria ebisaku bia Yakobo amayabo na koirania abatigari ba Abaisiraeli boka boigo ninkore obe omobaso bw'abantu b'ebisaku erinde ogotoreka kwane kogende goika ase chinsinyo chiense naboigo ing'a igo Nyasaye natokore tobe kirori gochia ase ebisaku Amina. goika ase omwari bwense ng'a igo tari Esther na Mordekai boka bakare gotebiwa ng'a noe nintu nabo togotebiwa ogo tokare konyoriwa bono ng'a Esteri oyo na Mordekai ng'a igo bamenyete omanyete abana ba Israeli mbabogoretigwe nonye engaki yabo Danieli bakairwa Babylon Yes. lakini bono Esther na Esteri oyo na Mordekai ebakare gotokia ense eria ekero obogambi oria bwa Babylon Bwerire, bwarure bokare gocha obwa Abapashi abayemi n'abapashi abayemi n'abapashi nabo bakare gocha naye twarora ng'a bono abande Abaisiraeli bande ekero obogambi obwachencheti iga banyorete ribaga barabwo bakaire na uchisoma Sure. onde taiyo batangete lakini okora ng'a Esteri na Mordekai n'abandi bamwabo bake abande bamwabo bake bamenyete omochi osusa buna twasoma amina barabwo bagatigaro bakaranga buyambora bagatigaro lakini ensi yabande amaene ensi yabande amaene bagatigaro twarorire ngaki ngoche kare goika lakini eno twarasoka gochibo siabo ntorora amange igoro Esther na Mordekai buna batumegete ekero obokong'u bwatete lakini egento ekanene twarenge koinyoriwa bono iga nkeri ng'a Esther oyo abaibori baye mbachete bagasira
Mordekai igarenga mumuro omwabo ekasi ni Ekaze. yaye Omwabo. eh. Oyo mwabo. igoro Omwabo. omwabo Omwabo. omwabo igarenga omwabo Amina. ari oyo omwabo igarenga omwabo igo mbona Mordekai oyo akamwire buno omwana oyo no monene orenga asare akamorera naende kera akomorera igakomorera kamaete ngaki aye no Moisiraeli tori monto nseye no Moisiraeli ore lakini aye tori gokwana ng'aye nki aye no Moisiraeli aye igotegererete igo bono bakaraba iga akamukinia na igaike ngaki omogambi oyo akari gotwara emechando bono torenga ng'aki bono Esteri oyo akari gotoka ase enyomba y'omogambi omogambi oyo ngotwara akare omochando na omong'ina oye akamoseria bono goika ase ekera amaru ari banywa ari omotwe naende ate ng'aki bono nabaloniriga ng'aki bono aba buna oria otabwati family omaete abanto buna barakoya advice etaiyo bari bayeng'ana bwa advisers bakamata ing'o omanyete aye bana gento ogokora aye buna ore omogambi Bono. yaani gento twabane tomanye kora ase history nkeri ng'aki richiko ria abayemi na abapashi tiriri gonchorwa Abayemi n'aba Jemi. the Medes and the Persians Yes. Abayemi n'aba Jemi. igo abayemi n'abajemi Ehe. igo Eh. ichiko riaba ndiri Ndiri gonchorwa gonchoriria. kiagara riri omogambi atindete agateba ng'aye bono omong'ina oyo orikoro kuvashiti Bono. kamatenga tingotageti igo richiko rigaitigwa nane riri ochigonchorwa Yeah, naende namwabeire bona akaig'a ochandikire agatebiwa ng'omaete gento ogokora richiko rieto mbano omaete ng'a ndiri gonchoka aye gento ogokora Rigio ndiga bono. Rigio ndiga. Basibati marabanga ba. na abange abana abakeiga barabayabaya no bona abu no estachite gotokera enyomba y'omogambi naende ntoroche ng'ogotoka kwayo oro tari bahati ekene gento nyasaye abangete Amaene. igaro ororo nesababu bono omoriki bono omanya gotonyori ng'aki nase ribaga eri Esteri nonya tangite gokora bo nigo anyarete koira ribaga rinene ase omogano oyo bwa ebibilia ase enchera yaye yabene omogano oyo nigo okorokia buna abanto ba Nyasaye nonya nekero bara ase chinsi chitari echiabo baranyare koba birori bekeene Amina. ing'aigo nakinata ng'a Esther koba agari tari eyarenge ng'a bahati nasibu igarenga orokore ng'a nomobango Nyasaye naende twarore ng'a nonya orenge ase ensi yabande ngocha konyora are ribaga anyore koba kirori igoro ya Nyasaye gochia ase abanto b'ensi eria batamaete Nyasaye ondo obwate okomenta Mwalimu ja. aiga nkonyora tore ng'a ase Esteri buna arenge egari tokonyora na Mordekai oyo orenge omwabo oyo orenge oyo omwabo akamotuga etokonyora naki ekero nachiete korigereria iga naroche ng'a egento nkero ororo ekero are nkomotuga tamotugete buna bana bande iga okonyora batugutire kwanyora ng'a ono omwana omomenyi lakini abaye iga ababegete kando bari boronge omwana oyo iga amokinetie ekebo Nyasaye akamorera goetera ase chisemi chia ekebo Nyasaye ekero akomosemi iga omwana otokonyora neni iga amoigwerete ekero akomokini iga amoigwerete nonya ekero akomotebi iga ng'a tobaise kwemanyekani ng'a aya no omoyahudi lakini otegerere igo twanyorire ng'aki oyo na amang'ana oyo na okogani kwa Nyasaye kwarenge ebe boigo Esteri atoke igaria naende atumeke buna Nyasaye aganeti ase enyomba y'obogambi Buya mono amaene nabo tochiete na ndiri tukorinda aburi gototebi ng'a naki ng'a omosibu ase esengeni nyora aba n'Abayahudi naboro buna abantu Nyasaye achorete erinde gwetera ase bari buna ekemuka keri twasoma ekene nkeri ng'a naki nabakore banyare bakoba omobaso gochia ase abanto b'ebisaku boigo erinde Nyasaye anyare gakoemanyikani gwetera ase abanto aba Abayahudi igo Abayahudi aba egento ekene kiarenge kobaraa ekero gosoma egetabu ekigima gia omochakano naende mono amachiko aria Nyasaye anyarete gakoa gochia ase mwanyabanto naro banyarete gakora ki bakonyara bakoegia igo nyora bono babo Daniel ekero bakoirwa are ase Babylon ntorocha abasacha babo Daniel babo Shadrach Meshach and Abednego naende mono nyore na Esteri aba bonsi gochikorora tore egento tokwegera amo nkeri ng'a naki ekero osoma egetabu gia Daniel eyemo mpaka 12 nkorora tore abantu aba babo Daniel bakoe guchindagera chia abantu b'ebisaku okay lakini seng'encha aba n'abantu ba Nyasaye nyane mo Nyasaye niga atagete kobatumeka enda anyare gakubariria oburabu bwaye gochia ase abanto b'ebisaku nkosaba bari endagera eriere ase omochakano eyemo 29.
Genesis eyemo 29 ekino kitokora ase Daniel eyemo mpaka 12 naende mono Daniel 3 eyemo mpaka 12 nabo naro nkorora turi abasacha aba babo Shadrach Meshach na Abednego bagotebigwa basasime ebinyasaye omogwekano oyi Nebukadnezar anyarika gotenenia erinde buna bona into tukubekera umugwekano anyway kimotwanto chikonyorora kirende naende mono twarangeru tunyato gotenena babo Shadrach Meshach na Abednego tubachiti gosasima emegwekaneri sengencho by the way the moment baro chosasima emegwekaneri igo mbaraikirania koba kirori gochiase abantu aba bebisaku nyira Yesu Kristo ochorira abantu baye naende mono bari kero kende naberabe naye kero kende naberabe ninche na inchi bono timbwana na tinyari ginkogwa buna abande baguri nimbwana tanyari kingotenna bakongu ime ya Kristo ende mbarokeri kiria marika nyarika koraki kagukwana igo bane ntote bwabu naende mono Daniel 6 nero ya mabaka kianda na abu no guchikana koro gweti kukakali na abantu bebisa kwa babado abwase Babylon ngamaene muntu ndi tabwana tigo gosasima nyasaonde gutatigo muruoti na Daniel sengenchale ngo muya naende mono abwato buyase muruoti oyo nokia abantu abande abasemi abaye bamuigwire toboro bakano kibachite gocha ne scheme oyo nobong'ainire lyobo lakini nabotoroche sengencho Daniel amanyete nyasaye omubuyi oigoro naense naende mono nere bweko bwanto gosasimo na nere bweko bwanto gosabwa bono gakimonya abantu bwate tinya mana manyinga ugwete bunanje bono naende mosabe gakimosasime motugamire inkiara nkonya gaki igo muntu bwanto gotugamirwo kwa iguriro actually etogotebwa ase gitabu kia Paulo ngotetinyoria arenga kira liru linyari likolingwa aso mwana omwanya bantu ikiaga nero tutoririe nero nyaraka goraki kagotobori kurwa sebibe bono mwanya bantu gakimna nchongwete na nchenkinde nyari ngobobekera marunse inkiankoreire igo bono kitotebwa iga Daniel nko bari kirori abayigenwa nyore barari asense yabageni nyore mabo Esther boigo nabo ngotebwa tolengana ki amaene bantu buna tokinete ntobwate megiro ao ntobwata machiko ao lakini buna abayahudi buna abantu beringana lya nyasaye buna abachore bali Yesu Kristo anyarika gochora erinda anyarika kubeka oburabuwaye gochiasa abantu bande ntobwantu nyato kwegia liwe liwaro neba nturase Babylon neba nturase se omwocho kana sore nabo tubwantu nyato akaraki tugotenena nyore ne Esther nera nko kero kende ngo ikarara asegete kero kende tachi kwemanya so kwege no kukwa enga ikobereta gochi nabange baito tamanya nga ibono umuntu yabereta no mukristo stali mukristo igo bono no kime cyano ngo ikere yacha neme cyane tali yachi nyasato tige yaya no kuro kingana ki gututabuburura nabono Esther mu cyano gochikotokole kero namanya gutangasa nga aba yahudi bose bakoreki baitu nalibacha komanya obe yaya ntina abachore tuwarenge kwenye tueswana nilia abantu abamono twawirira amachikabo bono yaya namanera igango chikota bali nanchake komosasima ngo bobekera lirunse igente kigota Mordekai gotamobekera liruri linse no muchanda okurwera abo namanya tangase esegi nesegi na Esther bono ngotekia action na namana ko imanyikani bale mna ya ntina abayahudi amaena okwege na goito ni kugwanchira mangana ya naya bigo bane muchande kero gocha nyasate bna tutigire niganyarka anya atagete gotworo kingana ki amaene ikirenga kira tworogetia samariko ine ntuteneine na nama tunyale to kumutamera ende tunyato gotoleka gose ni goto gochoganirwa na ande tunyato gosirera abali akana to kurigereria ase egetabu ekya Isaya 29 verse 13 ningependa tunenare kusaba tugesome Isaya emeronge ebere na kianda 13 omanene ni gagoteba iga abantu aba nigo bakong'ika ang'e ase ogokwana neminwa yabo na gonsika nebikoba byabo korende chinkoro chiabo nigo chire are kurwa asende na okonyiroka kwabo nigo kuri asa amachika mwanya bantu borokeretie etokonyora ng'a aiga abana aba Israeli mbagende tare yani chinkoro chiabo igo barare na nyasaye lakini emenwero nigo bakonya gukwana na intubo igo asinga kiechiga nabo tokororekana tuli ngukwana tuli ngwatora tuli nyasaye ngukora tuli bune yani ngukora tuli chinguru cheito asi chinguru cheito lakini intori gukora buna nyasaye koreteki akaneti igo turare turi kwarigani moikoye aturae igo turare nere nakitogokure rugo naki se Isaya 29 verse 13
tosukange na nyasaye atwegeriere bweka Amina. atworokereri n'omoiko omochenu lakini ekero torabe tokonya gokora ebiri biaito into tweka nabo tokonya kogenderera iga muna chitebe chikona kuoga tikona gosira koenda chiri chitabekiri machi kona kuoga koenda lakini tabwati tosirete kende omate narigereria abana ba Israeli aba bakwamwa ng'a barabo bataete gotigara ari susa ng'a barabo omochio manene osusa nabo batagete bamenye lakini ng'a totakorangeri ng'aki ekero bakairiru buna abatomwa omate nabo bare komenya emiaka chimia bono aba bamenyire oo bakabararire ng'a ne kawaida naende nyasaye chiororo ne kawaida Banywereire oo. lakini oyo omanyete ng'aki nyasaye obo na omong'ao naende babwenete kweoroki buna bari bagosasima nyasaye ore moyo goika onyora ogotema ng'a nonye ekero barenge ora abana ba Israeli egento kegocha kogera bacha konyora ogatemuka bakonyora baganeire baitwe nase eng'encho ya ogosasima bagosasima ng'o bagosasima nyasaye ore moyo Mordekai ere oamuire kiagera namaete nyasaye agosasima omanyete okora ng'a Esther agachete bono agasoanana akaba buna barabwo omong'ina bwa omofalume rende goiko chicustom chiba chiabo goiko aswanane n'emigiro yabo osoananire na barabwo lakini Mordekai nere okare kobabokia nokwegena okabwata amaete ng'a nyasaye naki akare konyoreria Esther ng'aki ayo maete ng'a nonye koraiga toka ng'a ororo kibahati ng'ota nabora nyong'o ororo ase eng'encho ya esababu ya rituko buna eriga nkora tore gochigosio naki akogera bakare koboka ng'a iga ekero tore chinse chia abande ase chinyasaye chigosasima goika totenenere okwegena naende tomanye ng'a emechando neche lakini okwegena goika togotware ng'a naende nyasaye nabagototoria atorusia ase emechando eywo igoro twarorire abamura aba bana bakorutwa omorero ime nyasaye buna akobakonya twarorire Daniel buna akorutwa ase chisimba twarorire buna nyasaye akobakonya naende mono Amani oyo okobanga twarorire buna nyasaye agokonya abana ba Israeli igo ntobasa koondoka ase tokonyora emechando nonye tore ase ense ya abande totenenere okwegena ase ekigambero gia ense ya abande namo nabo bono twachire rituko rinde abwo nkorora tore Mordekai egetabu actually togenda togosoma na egi Esther gaki bono twakora Esther echapter entang'ani na mono bono tosoe chapter ya kabere na tukunake nyuma ya mang'ana ayo ekero endamwamu y'omoruoti aswero yakendire akaba okorengereria igoro ya fast buna akorete naende buna ogochika kwarwete igoro yaye ande mono abo endo nyasomete tokore summary inyora iga omogambi aswero omoruoti oyo bwa abayemi na abajemi twarore kagokora omoyega naende mono orangeria abanene norocha officials buna omoruoti ararangeria abanene baye baragere bagakora omoyega for long day amatuko amange naende mono ekero omokungu bono fast niga arenge omokinyakieni omokungu enting'ana yomoruoti oyo ande mono akioboereri nende bogasoa fast oyo nere nabwate omoyega oyo actually omogambi gakora omoyega oyo gochiabu nabwate omoyega oyo bono omoruoti goitana kiara omoyega oyo fast okiakometa inchwango ontengere you see tengera abageni abane barore nakio omonyakieni ang'ani fast nere agateba naki bono ngotiga omoyega one nchi ning'endete na omoyega one obwene nwaitenga so akagechigwa amang'ana bono kitotebwa abwo egesieri gia kabere naende mono buna akogechigwa erinde na mpaka ekero omokungu bono oyo Esther mwarimu narwa esamari eywo mpaka Esther ase agocha gochorwa naende mono koba enting'ana ribaga riang'o ria fast oyo igo bono naende mono ribaga eri nkochikonyora tore ase togotebiwa ng'ana ki ng'a maene egento eki nkianyarete ribaga eri Esther agoswera abwo noro rigocha gokonya naende nigo orenge omorobiro nyasaye goikera abanto aba naende mono kobaa obosibore bwabo tibanyara bagoitwa eyo bari twarorera iga buna Mordekai na Esther bari ase ense ya abande twarorire buna bakare gotoka ase ekigambero gia ense ya abande nao iga twarorire buna Esther akare gocha korigigwa lakini naga ntosome Esther ibere kebungo kia gatano na gatatu ekero ogochika koria okoiyia kwa omoruoti kwararetiwe na abaiseke bagasangererigwa agwo ase eburi ya Susa bakabekwa inse y'oborendi bwa Hegai oyo orenge omorendi bwa abakungu ase enyomba y'omoruoti Esther nigo arenge oyomo bwabwo Esther nere agachorwa akairu ntwarwa esamari korwa buri tang'ani no iga twarorire akogenda agoikana ende akare gosoanana na barabwo
mpaka Mordekai agocha kumuinyori ng'a ere ning'o lakini ekero akogenda ase enyomba eri tosoma esite 2:10 na ekebungo kia 20 Mordekai gakara kamateka nogendo tobase gochi kwemanyekani esababu kigosakara kamatebirie kero goiko tobase kwemanyekani ng'aye ning'o nki abari momorengererete ekogera inyora Mordekai iga igakonyetarara anyway muna twatebira abo ebikobo muna twasoma Isaya eri 28 29 yani ogoswana nuku mpaka tara muna bono gento nke after all ntomenyete buya Tomenyete buya. gento nke yantura compromise yani according nebirengero byabo baroche ngati bara compromise mono lakini ekero muchando no ra bono namanye ekera acha kotebi ekera acha kotebi Mordekai ekera acha kotebi nga bono tukamera amani heno acha egente no kicho komo strike buya bono kicho komunyori obe aiga ya ni twasirete urubebe kare igobona iga no kworo kingana gikonye bachakire gusira urubebe mpaka baro nyasango cha kubakonyare irinda nyaga kubairani nandi igobona iga konye bachakire gusira urubebe actually kiagara kwigena kwa utobwati gukobisa naende okorora bono basoananire kabisa na batagete oyo tigaso abakorita ntoranga no mubango nyasaye oropi egaraso ase nyombe kegara nyasaye gakorora omwairi kuru muchana amina na bamate ngago chabusia abana aba bane gocha kuchandu bare lakini bono Mordekai ase birangareri biayo matata tokonya nyasaye una Abrahamu be exactly iga tata tokonya nyasaye so na Sara konyeta Abrahamu na utakwenda na Agai yoyo bono gakara kamatenge tobase kwemenyekani obase ko batocho bana kwemenyekani tori gochigochorwe iganga yokonya nyasaye so mubangoya lakini nonya ari kwemenyekani nga no Muyahudi nyasaye kiatebire otebire igo kiari gocha gokorekana igonga ntobase kutukuto kwegena gwaito tobe na koroko ase mechando ase obuya tuomerero kwegena gwaito amina haya obororibo obwegenu obo Mordekai Esteri isato batwachire ekisiari kendi ge Esteri isato na nemono ekebunge ekemo mpaka ya Esteri mpaka 15 na abo naro ni samari ntetendu egoteba ng'a Hamani nemono ni iganya rata ogosika gosaka nyorobo nene kurwa somo umugambi wa swero na nemono Hamani ni gari ngokorera umugambi obwa swero okay umuruti obwa swero na nemono akamwanja senge nchemeremo yaye na nemono akamukini ekirogo ekera mukini ekirogo amugambi ya swero nero bie kugutangasa ngana ki abantu bonse barasegeita Mordekai ni gari gutuka asegeita kyo muchibu ya kyo muchibu mugambi na nemono abantu bonse kurwegeita banyara bagutukamira ngo inyora Hamani oyo inyora kera abana ba Isiraeli ekero bakurwari Misiri ngomera na bagagi actually Hamani no negesaku kya bagagi togotebigwa na nemono nigo turuchinga nigo kyari ngegesaku ekebe bakanyonya Nyasaye ni kera abatumete niga tebetigenda musali abantu abo bakanyone kero umugambi habu I think na abo bono olenge ekero no Saul it's all Saul ekera agenda uchigoita abantu aba agagi aba na nemono bakagatigo umugambi agagi karo mugima kale moyo akamoreta na numwe baka chitugocha no kitoroche baka Yesu Kristo Nyasaye cha kubolinga naki ngamaene tina gotomete wende oitekere gento tutotigari kende naki yaba bona ndi gwachire ne chingombe chinoru so abantu abambali bachayire na nemono yani tali bachayire yani negesaku ikebe in short okay nkeba eti bagariri bagocha igo bona balinga ego kyalinga against na machikango anya sign short yambya muno mwalimu tibache tiko bali baga liyekera abana ba Israeli bakoraki balingi gocha na Yesu Kristo Nyasaye anyalitaka kuba gakurugo chika banyara bakwanda bakoraki baitu lakini Hamani bono kwegwara igo bonene na nemono ngotebi kwegwara gochika nga Mordekai na abantu babo na nemono abayahudi banyara bagotukamira ngo igisa kwegekebe kyagire kuigwera Nyasaye namanega bono lete gosasima Nyasaye igo bono iga no namani acha kuinyurira ata obe aninki gya karike ige nasireti oborosori libona ani gono gyachire buya bono gono kaiga no totebunga oborori obwegenwa bo Mordekai aiga ngoteba ali nga ya enchi no Muyahudi actually ekero nyona abantu bali begeita of course it took a time kyagara tali limo igo maetekero Hamani ali goita asegeita kiria abande ngutugama balenge Mordekai yakoraki atenena Hamani onkeirete ngakinyora abantu abana bali kumubuli abakoli mirimo balenga asegeitamo abali kubuli nakia utari gutugama
nomaete chinguru amani abwate numa chinguru nama ni abate erege ntairane tigioka nchino muya Omuya. igo nabo bamanyire actually amarika oise kubwatia amariko buya akino kitokorangira kubuna abaminto tinya tokoba kirori na Mordekai ni Esther tari mang'ana ense buna yato nyo yatomerire nyo yatomaiti ng'o who is who okay akina bebwanete ngakingwa ikera kere bintu bigocha konyegaligwa na kero bikonyegaligwa bakokoteba aigaro yayo gochikonya kwarurunga amaene tubaise gosasi maybe nyasaye gosto sasi me mwanya bantu atadani nyasaye utongete gonense abwaro nabo gocha koboki onyote obe ya ni bintu byatwikerere ndoche konye twarunya gusira ngora bona nyasaye naande gwetera so providence yaye gosasa okurukwaye onyare ka kognyori naande elinde nyari ngokaraki nyari nkobuwa kirori gwege tukelikonya anyigeiri amatukaya onse igo bana naturocha abo Mordekai gakunyara gakoraki ka kuba kirori ka goteba ng'a yahya muntu gutugamirwa iga Yesu Kristo bieka mutungi igoro nainse Akabenia. abantu Itokonyora naki Mordekai akaba omwegenwa nonyore engasi ense y'abana akaba omwegenwa ase egitabu eki twanyora chapter 3 Esther igo Mordekai abete omwegenwa nonyore engegaria nonyonyorete obokong'u obokongu bwabanyorete bakainyora ase okoiranirira kwa amachiko 25 25 19 bakainyora eki nyasaye akwanete ororo tigatonye some 25:19 egoteba ng'ana ki asayo nebe ekero omonene nyasaye oino abaire ense eria ebe omwando oino naende ekero abaire obotwereru korwa ase ababisa baino bonsi babaitanaine goika mosirie abamereki bonsi tibainyorwa nonyang'ake ase inse yerioba timo baisa kweba amang'ana ayo nyasaye akabatema bose kwiba amang'ana ayo bano bono Mordekai ocha kuinyora bakuinyora bono ase ebirengeri biabo bigacha ase oboinaki ng'aki torakore totugamere omwame Mwamereki. ng'aki togokora tomotugamere omonto oyo bosa Oi, bono. otabwati otari omonene no bachete kweinyora konya kweinyora no Mordekai akamanya gocha agatebia Esther akamotebi ng'a tobaisa gokaa ng'aki ekero orabera abwo otashugurigeti igoro ya amang'ana aya nokore ki notorekae korwa ororo naye nabo naye nabo gokubuna ogokubuna intwe inyora ng'egesaku kiaino ngekorete ki ngesirigwe igo rende naki naintwe bono ase chingaki echiga titoboise kuinyora konya kobwaterera amang'ana ya ense eye tiga tuinyore boria ari nyasaye agototebia goetera korwa ase ring'ana amina nche nsomera ngo Esther isato ekebungo kia gatano na gatatu 8 erio Haman agatebia omoruoti Aswero mbara abantu begesaku gete besiarerete bamenyete ase gati y'abantu bechingongo chionsi chioboruoti bwao amachiko abantu abo nigware nogwatananika korwa ase amachiko abantu bande barabo tibari korenda amachiko ao ayomoruoti ase ayo ayomoruoti okoremereria koba n'abantu aba tigo korenta bitoki binde ebiya asore naine naganio monsomere Revelation 12 verse 17 okumanuka 12 ekebungo 17 12:17 goteba ng'ana ki ase igo enchoka eria ekaba nendamu ase omokungu oria ikagenda gokora esegi ase oroiboro rwaye oro rwatigarete ase abo babwatete amachiko nyasaye na abare noborori bwa nyasaye intoro cha mang'ana inabwekaini abana abaisiraeli amani gakaragate omufalme abantu aba amachiko abo nigare baseberekane tumuchi omugima ng'ana n'amachiko abo igare amang'ao korwa amachiko y'abantu bane bonse amachiko giakwanera amachiko nyasaye amachiko nyasaye bono amachiko y'ogosasima bagosasima nyasaye omore moyo ng'aigo bono abantu abatiga bakore buki tigabasigwe barusigwe ororo nonyare koremereria abanto bange buna abo bantu bataigwera amachiko ao naye twari ng'amang'ana aya ngocha gocha karasi chingaki chiomorego amaene ng'a bari bakorenda amachiko naende babwate etestimony oborori bwa Yesu Kristo ng'abantu aba ogotemu ngocha kore ng'a nonya mbarabwo nabo mobibire chabangete ng'aki tiga basirigwe Amina. giakera ogosasima kwaba okorokoga okorase ogosasima kwa abantu bense abantu bense
ense bagosasima ibi nyasaye abantu bande bagosasima mwanya bantu ng'arakini aba babwata amachiko a nyasaye naende babwata oborori bwa yesu kristo ng'abanto aba nababi yaani ase ogosasima nyasaye okoba omonto omobe ing'eko tiga tobwaterere okwegena oko tomanye ng'a amang'ana ngocha are busia ogatemu ngocha kore ekero korache ntotenene gose igetagete tochake kweyanda korwa bono iga gotwara ogosasima gwekene. Amina. Buna engaki eye ase engaki buna eye igo bono Mordekai ekera igu buna aswero ogechigwe igwete buna atebire abwa buna twasomire Esteri 3:10 egebunge eki kia 8 twarore Haman gotebia ara aswero ng'a abantu aba nigo bwata amachiko are ng'anaki amao ataranigite korwa ase abantu bande of course naina amachiko aywa nyasaye nare muna mwarimu atwire ase egitabu kia Revelation by the way getengere ekio nkeroro kiagero bagoteba nyasaye agototebia ase egitabu kiayo Morandi 3 itenga 8 nabo tochiko confirm kiototebia ng'a gento keiya nkeiyo kere inse erioba gento kegeni nkeyo inse erioba ebinto ebi nigo bire omoiroro amang'ana yakorekana tekero gia Esteri naro naintwe atokorete ki agochogotokongira nuare motu yetu lakini okay format na bera bengao lakini the same experience no kikerikeya ng'amaene nae amachika ono yatige amachika ono yabwatirire alikuwa nyago kwegeriwa na namana amachika actually ekero ogosoma egitabu kyo okora kwa batomwa I mean no kwiranda kwa machiko nigo gote anara kurachi ko bakore munyara moko babantu bari powerful after all by the way twese mwanya bantu nigo tugwekaine ekyo gitore nyora igo egento kyo gotwatana na kurwa asa mwanya bantu onde nukubwata machikango anyasaye yakogera nyasaye nero mutungi gonense na shetani eno abwate esegi ngobono gakitya tunya tokoigora nyasaye na machikae na nyasaye goteba gonye konyanjite bwataki amachikane igobona na besegi ere igo na banne mono nesegi togende tumna togende terese ni togokora litukuri alero na ne mono Mordekai nkonyoria gakare entingana Esther komotebia ale bono gaktali mang'ana wasoira sobugambi aye nentingana yango ya swero tali mang'ana amachiko yabayemi nabajemi ngotebia ng'ana ki omokungu entingana tebwene tuchikora omoruoti ataramwarigania ataramweke ariganio lakini bona ase ng'enche yabeire emergency amaruba arikiru atomirwe mpaka abantu bebangire ngochiko rituko kibao cha gukora ki bacha gocha goita abantu aba Israeli bona mang'ana ekera ikire Mordekai ngo itandura ari chianga obekire chianga chigunia neri bubwe yakire bono ni gagukura bono igate ni nase kirisko yegitagora na kyora swase state house mugambi na chigunia no neriko isi togoswa asi kirisko abuno agutura kuru na namona Esther komora kale kuru agoro baigoro okay yage ndamu imagining nana Mordekai ngi yakobera ngutuma kara mang'ana anyarga kolete rungana kingi kya konyora na namona komo tebia ale bono ng'ana ki amang'ana atangasirwe Mordekai ngokora aba Haman ngoteba alinga aba Israeli bakoreki baitwe bono ngakibuni ye bono gaki na urabwa somugambi utagwancha oikero mugambi omotebi ng'a to a family okay na namono musubati ngotengo irabala matuka abwa atatu bakwing'ata elinde banyara bakoreki banyara kiagera amachiko yabayemi by the amachiko na balengego kiagera amachiko yabayemi talingi gwonchoka igalingi egento yomugambi atebire otebire na toko entingana yale gocha korro mugambi onye tarariganirwa neke negento giachire mubasukano ninko kibwente koba address no mugambi omanyene ngobono ngoteki ali action yogo chikokoraki yogo chotebye mugambi anne mono ntoro chabu finally nko gendale na anne mono mugambi nko anchirali Esther na ndo umurubiro nyasaye na twata ngo umurubiro nyasaye olenge ngo muwale nyimbo yoko moro kinga nyimbe yekero kwa bwatire nyimbe yu igomanga nayo na gwitabire nyole yalinge coincident lakini akoire nyimbo na gwanchire igona ndi yalinge providence ya nyasaye igona baturocha mangana ngo chenchiale na namonege konege apuru mungu chakire bono umwalimu bone gento narorira abo asike wungu kia 16 verse 16 Esther 4:16 amang'ana Esther narabwa kare kongo 16 yagoteba ng'a genda osangiriria abayahudi bonse bari Susa mwing'ate ase eng'encho yane timoria gose konywa ase amatuko atato omobaso na obotuko inche amo n'abasomba bane abaiseke ntweng'ate boigo nyuma yayo ning'enda ase omuruoti mamincha y'amachiko onyengo chegosirigwa insirigwe naboigo nyengo chegosirigwa insirigwe amang'ana aya nayarora ase egitabu gia Daniel naende Daniel 3 bono 15 egoteba 3:15 17 yes aye omoruoti nyasaye
aye omuruoti Okay, chaka 16 ya mang'ana erio Sadraka na Meshaka na Abednego bakairaniria omuruoti uria bakamotebia aye Nebukadnesara tituganeti gukuiraniria iguru ya mang'ana aya aye omuruoti Nyasaye oitu uria togokorera na nyare gututuria kurua ase eriko ry'omuriro ekebemberi na kurua ase amaboko ao kurinde nonya tagochia gututuria kurua ase orayo omuruoti goika omanye ng'a intwe titogwancha gokorera chinyasaye chiao gose gosasima omogwekano bwetaabu oyo gwatenenetie igo ng'abana buna Esther kare koiraneri ekero gwaikira ase kwanyorire ogotemu orochenga aye kimwanya bantu orochenga Asinguru chiao tokonyara goika otamere Nyasaye amina twarande buna abamura base egetabu iga Daniel Shadrach Meshach na Abednego buna bakare gotamere Nyasaye naende okorora omonto onde raisi iga arigereria amang'ana aya bagatanga abamuraba igo bana baraba enenu ng'aki bona bakoireria omogambi iga ng'a we are not careful ng'a yani ntorigeti gokomanyia lakini etutake tomanya ng'a Nyasaye witu natokonya naende atatokonyeti ntori gosasima Nyasaye yao kwabikira twarenga na Esther nere na bakare koiraneri igo akare gotebi abantu Hamani ng'a Mordekai ng'aki tebi abantu basabere batebingo eyuna ngitwatebigo omonto yani arenge koroko yagotoma ngotoma akara omokori egasi oyomo okomate gendo batebi mbaba ise kurikena amatuka atatu etokare kweng'ata tutagete Nyasaye atokorere ring'ana agaiga lakini nonye tiyanje iri kwenda korora omogambi nsabere inu naende after amatuka atatu njengo gendande onyengo sirigwe nyengo sirigwansiri nalinde bono na nchino ukwegena kwana koro gukarakana actually Western lakini ritangani gukarasira gukarasira yani akaira ikaramo kaya cha komotebi naki to kagange karura se nyumba y'omuruti no koreki nobe buya ekiagaraga chagete ritangani gatokuriria na mutumirite chianga nga inkikiari morete kai bari mu isko yage agatuma okori asi akoreki amoire chianga beke lakini tama ete na ingike ekera gocha gutabukana rio ukwigena kwaye gukabu kwa iguru mono amina akamanya goteba yayo nyegingo iga togende twing'ate tusabanya gongo koreki onyekingo siri gonkoreki nsirigwe bono etokonyora ng'okwigena kwaye ekera gocha gutabuka kubisiori buna abisiri akamanya akaba okwigena kwaye ukaba iguru mono na agatenena n'echinguru chia Nyasaye buno mopango o Nyasaye orenge bono twachira obo negekone ya Purim okay igo twarora abu Haman nachite mutu yani ga shetani na no mubi na batu bekirete segi getangire kebe igo na batu kole ngani Haman na shetani naga nera bangite into byaye lakini nne naende korra tole binte bigo change inyora shetani otobekeire muna tosiriwe lakini nero gocha gusirwa ke tuiso gotamera ki Yesu Kristo nero gocha gusirwa makuli na yaye Haman ochiro tongire osimisirie egento kegocha goita Mordekai okay osimisirie gami abo na oiso kosome getabu Esther na bochikora mang'ana ayo na namono esengencho Esther bono kogendare ase nyomba y'omuruoti n'omuruoti kumwanchirare asoko komoasinyi komoenyimbe yaye bono igokoro kinga bono bwancheirwe namono ngomwarigani ara asomoyega moyego oyo niga kwarigani abantu babere Aswero na Hamani okay Hamani na namono kera kobareta na namono nkubarigana nde ya kabiri tangani amuruoti na yana tagwatsi ni anya kugwin igarangishia muruoti oni ganya igona tagwatsi Esther ni garanya kugwinye birengere byo aona komareta hange I think mbia mona bali komareta hange bakumugami goboria gakyo entingana yane ninki otagete nyono bonkengese kyoburuti bwana ningonkoraki yani I wish morochi mna toko kore manganaya na namono Nyasaye na ntuna boigo tokubori ngana kiga na kiyara ko babiya kinyara tokogwinya abantu ase egekoro bwekyo bakanyono muntu akwerwa ase asoli bakakubori bono nkyoga nitinyari ngokoraki nyari kingokoro yakomate ya Yesu Kristo motori ogo no bakoretaki ekino kitwarangiriwe Esther bana akora igo na namono mbaka kagwinye birengero byo musachi oyo na ndakamurangiria umoji gokarenga ukabire nabo na manena agende tunya kubeka kusimisie kongaria ubangire bako maruba achiete kare abantu bane bamanyite nga Hamani ngo karariki ngo itware yani Mordekai ngo itware naba Yahudi baye bose akina batoro chabu nga maene Mordekai inyora ekero ekibunge kikego chaka
abantu mbali baganiti goita omogambi oyo. Okay? Mm. Ekere gitabu ekio cha Esther. Mordekai amang'ana aya akanyamanya. Akanda akabisioreri ng'o mugambi. Nekera amang'ana ayo atukwa akamanyunga abantu mbaroro batagete goita ng'o mugambi aswero. Na namono Mordekai ase ng'encho amang'ana ya Nyasaye tokomanya buna akora ebintu byaye. Asobo tukobe ase ng'encho omoku enting'ana ya murangerie orageire ndagera. Na namono asobo tukobo mambia nande bagenda bachikoragera nande omoyogonde. Botuko Nyasaye nkomunyoria ari. Yani birengera ningumochirabire. Lakini Mordekai nakorete ki? Nankonyete. Ekera agosoma mari amachika reke era amachiko nari getukero mang'ana ayo akoregete nari getu asobosi bwangu bwa bumugambi aswero. Akanyorobe umusacho nankonyete. Ngento kinda akoreki ndamukorere. Uina manya ko Mordekai yako akonya kwerengere. Anya kwerengere botuko. Mambi kibogo kya hama ningo cyari. Hama ngomubori ari. Ine umuntu okiri omugambi. Ngento kya bwanto akoreki. Abwanto akorerwa. Yani egetange yaki igubunda namani hama ni akokoreki. Abo etungulia ali abugetu bana nere. Ate abayo omuntu buno oyo abonta egwe ebarasi. Okay? Yani eri omuruoti akabere. Chianga bekiru chomuruoti. Yani ararigwe anya akagonchukani gwonse atebe gunga muntu omuruoti anjete nigakorwa enchira buneje. Muntu omuruoti anjete nigakorwa enchira buneje. Ta aya omuruoti bona akamanya okay nabere ego akamate ibona genda okorere Mordekai bina gwakwanire. Yani bintu ngonchoka bire. Akinya sawa toko sasima na kito wari gwanje ka kitoko sasima nyasawo yo toko sasima asekere no mweka ba minto. Mordekai yolio chayire olio begete guni at 1 point. Oyagete libu bono nkobekirwa ari cyanga cy'umugambi nkwegware barasi ngonchokana ni gware na naamani yo manyene ngumutangasa ari ngana ki oyu umugambi anjete niga akomugosika bunoko oyu umugambi anjire niga akomugosika bunoko amani era akari utara noko okunokora yani Nyasaye gonchore bintu na namono nkorra turi na Esther nere nkwandari atira mang'ana ya sobosi bumugambi kero barangirwo omoyegorio kabere akomuteiga akimugambi na kira nyarikane. Okay, onye ninkonyora ugwancha sobosi bwawo abantu bane begesa kukiane tuochere irungu tutete goitwa na namono muntu tutete gotwita ndamani noyo mugisangio toli muri na era omusani oyo abono no Esther akari kwemanyekana inga no Muyahudi inde. Okay, na amani sengencho omuruoti aswera konye sengencho obwiru na nebirengere no akya waibisha lakini Paul abatebangana ki nigo tukubwate birengere ibi byonsi na namono twara abantu kuchaso mugambi Yesu Kristo. Amen. Lakini atwirwo kubwoko tutari gwanchinya tokora iringani ryaso obuya bwa Nyasaye indi kinya tokurandiria abamintu asekene na namono nturucha bwa maene Haman finally nero kubekwa ase gekongero kiria nyatika kubekira Mordekai na namara abantu be baba Yahudi mbanya tubakwa gusika nabantu abange banya tubagonchoreria bakanyara bateba emegire yaino na machika yaina ara maotoranu yani ara maona na yabantu bande tetinya tiko yabwati ndo china kabwati kusika ekora by the kuno korokinga Yesu Kristo bunako kwana chira cyane ngo chirechi chinyikirano ento kinyasa kwanire nigagwikirania nigoro lyaito kakinyo ibi bigoto Gulf bigoto sibirania bigoto nywera nyoento nto kwimanyikani no kinyasa akoletere michando kakieto konye umaru yabwe michando bano ama ene gotokonya nya to kumanya our potential yinya sa turangereria abari nano kwegena gwaito wakonga bono inje ekara na rigereiri ndoche Nyasaye akaisto bungaini ng'ekia gokora mang'ana ingio chikiara kagara nabaya konyarekana arosi omoyega amarete rituko ritangana na matenga ncho manyete omuntu ngo toita lakini akalemere baka gocha ngora bakomurikio amane ngota banga obutuki bwemeremo yabakungu aso obokorere bwa Nyasaye ase chingaki chiokobwatana ogokoro nigo bogotwegeria omoro amorokererio aratokonye kuumirana na amakungu ase emirimo ya matukaya ng'ana beranyarekane ng'a noye nase emirimo togokora nonye nase tokumirana na abaminto tonyora amakong'u aya lakini igakare gotwegeria ng'a tigango tuinyore obung'aini bori Esther atumiete tari obwaya lakini bokorwa ase Nyasaye na oratokonye tonyore solution ya mang'ana ya emechando ase amatukaya tomenyete. Amina. Narenga abwa masini niga agukwana abantu abange bebisaku binde nigo bekorete koba Abayahudi ekene ekiorokereria ekene muno monene anyarete gukora emirimo eri koira ni chinkoro kumumanya. Amina.
abarai b'abayahudi nabo baroche emeremo ya nyasaye ekero abayahudi banyorete obobui kwegerera nigo bararetie omoyega okere omwaka yaani ng'a nonya na abanto mbare barengo engaki eywo ekero baroche obobui obo iga bwa Moredekai mbekorete yaani abanto b'ebisaku nabarabwo mbekorete kwa abayahudi eke na ekiorokereria korwa ase nyasaye ekiorokereria korwa ase nyasaye ng'aki nairane chinkoro chinde chikamono ase chingaki echi amina abanchani eyi ogokora ibetore ya eritang'ani inye 12 abanchani timokumia ase obokong'u obore buna omorero obu bwabaikeire ase okobatema buna na amang'ana amageni abanyorire igo twanyorire iga nkiring'ana ki korende ekiagera mwabwatanire na emechando ya kristo goka erinde ase okomanurerwa kwa obonene bwaye munyare kogoka boigo na gochenga egento ntete morusia abo nkiring'ana ki Mordekai na Esteri nkirori ba nyasaye barenge nyore banywerete aria ase ense yabayemi na abajemi abanto bebisaku mpaka bakabwata emegiro yabo nyasaye nkoreta ari emechando na emechando eni gegwetera ase na Hamani oyo ngochaka ari goteba ng'a sasime ntugamire angocha koinyora bakare muna yaya nyasaye oyo tongete igoro na ense nere twatebeti burirwe riranyari gokora ki riranyari koringwa gochia ase are bieka omonyene igo bono emechando ekero yachete yanyarete gekworokia naende mono twarorire effect yaye yaani omachibu aye ng'a abanto abange mbanyarete bagoekora abayahudi naye ntitwarangeria igo amaene nyore emechando kere gatigati yaito tari buna nyasaye gatotigire gento eki tikeri ekegeni buna twasomire ase noboremereria igo bono amatemo ekero agocha nogotaka gotokonya tunyare tokoinyora ekerenga giaito tari muna achire nyasaye atosirie naye tunyare togwetugutana yaya tiga tunyare togotenda muna baba Mordekai naende mono ebinto ngokora ki gochienchibire mwani tosabete kore tosabe tata omonene nyasaye buya mono ase emambo ya bono buya mono ase obuya bwago buya mono ase obwanchani bwago bogokumia ekiagera gwaturendire ase obotuko bogima naende twamenyire rituko ria rero tata nyasaye ekero tokogera ring'ana omonene tiga otorae ekero tweigeire aye twakwanire tata tebania ayaito korende ayago korwa igoro aria twakwana aya atari boronge omonene oyo achore ebie koyabeka ensemo aria boronge akonye abanto bao erinde bakomanye Yesu omochenu kaba amo naintu otwegeri kera rituko naende otoboremereria tonyare kobota ogosoma goetera ase omoika omochenu kere engaki goetera ase oborendi bwa Yesu Kristo oyo ere omobori oito. Amen. Thank you.